Tangte pini December niphai sirkep arni Manja Karbi Chingri Club along media persons atum aphan setame kachohang lapen nangtum dak ajat akam le ong setame dak nangtongdun thek apotsi nangtum aphan dak nelitum la rongphli lapen ke club hoi setame, Karbi Chingri Club hoi pen setame nangtum aphan suri suri kardom pajirlo. Kardom. Lasi pini bangso arni nelitum nangtum aphan nangkachohang nangkok, mate nangtum aphan nangkapachini nangkok alamthe ke lahelo. Nelitum ladak Manja ahavar Karbi Chingri Club pen kaparlo arong dopik. Ihi ke ha Amlokhili Rai Jorle Teron arong, ihi ke ha Mong Dijua, ihi ke ha Satmel an, asong kangsi nelitum bangso Karbi Chingri Club senglo, 1985 aningkan si senglo. Seta laso keseng pen nelitum pusi chingrumbomlo, Karbi akhei an chingrumbom, chingrumbom, klembom, vangbomlo. Setame pining an la 2023 non kedamtang December 4 tarik arni itum Karbi Anglong Autonomous Council ahemphu CEM Sir Tuliram Ronghang alangli kapangdakpon la Karbi aron barim aphan, chorkli chophi atum aphan kapangrum hek lapen ke alangli kapangdakpon alam nelitum kachoro kapajir lasi pini laso amei phalo, lasi alangli keklem bangso alam ateng pulote nelitum ke ining arongpiklo, lasi nelitum la rongphli amonit do, la rongphli arong ta inut banghini pu chetonglo, lasi kechetong arong abangke Manai Terang aronglo, Men Rongphar aronglo, Joysing Hanse aronglo, Cherok Ingti aronglo. Lasi alangli la CEM kejapon non la Karbi aron barim aphan kithikpon, mane non kevangji ta alangli rally ta padunang pusi pulo, lapen ke ako plus la aron barim atum aphan suri suri hini longle ta thikpiponji puta alangli paklanglo, lasi laso ateng pulote nelitum choropiklo, lasi nelitum kachonghong bangso Karbi aron barim karkli amei aphan kapangrum thekji komat ma pu nelitum ha ningkan suri aningkan pensi nelitum tovar cholanglo. Seta laso angbong ke madu ta nangpangrum thekthedetlo. Alangli ansose kengkun kengkam keme paklem thunang, ading tu pachingjok thunang. Lasi alangli nelitum aphan bangso alam nangkejai, bangso alam nangkethan ke nelitum chedondunlo. Lasi la non kevangjilang setame rally setame nelitum arum chetodunpo, lapen ke horbong arnam kipu setame nelitum chetodunpo. Lapen ke ako la ta dolang alangli keklempon nelitum ketheklong ateng pulote hala Karbi Lammet Amei aphan setame Lumding Road along asai hem kimpi si non Karbi Lammet Amei atum setame hadak dak ingthir, jir ingthir-et pen AC room pen dolong lata alangliphan chorolo. Ako dothulang alangli la ilitum aphan non kevangji setame Taralangso along setame rally paman pen isi record padunang pu. Lakh isi armu ke horbong arnam kipu pu pa laso ta padupon vek nangji pu alangli nangpinkhat lata itum chorolo. Lasi alangli inut Karbi Anglong a CEM la non ketheklong an abangke keklem abang mesen pusi nelitum mathalo. Lasi la aron barim aphan abang, la an alangli ning cherot kut pen nelitum aphan nangkangthur thek, nelitum aphan nangkejapon thek, nelitum aphan ansose bangso dhorom setame pachang thule thot, pathir thule thot nangpu. Alangli la nelitum aphan nangkejapon masi nelitum ke ning mane do thekthe sang thekthe asonsi manlo, lasi alangli laso nangkejapon apotsi nelitum ke ansose nelitum Manja aru setame, Manja pen setame la Chingri Club pen ipatir piponlo, la rongphli amonit setame ako dolang nelitum bangso alam kepaleji aphan ke nelitum ke chesik sonsi non ta chesik ponpo. Lasi pu-ansi neli la CEM aphan setame chorolo. Lapen ke nelitum dak Karbi Chingri Club aphan setame alangli sir aphansi nelitum puthot hum elang kelong, lasi club pine puta longdundelang, lasi ansose ladak building seta mesen ason, latrine urine kemesenji aphan setame alangli CEM sir aphansi puthot choningri thulo. Alangli ansose kengkun kengkam keme paklem thunang, ading tu pachingjok thunang. Lasi alangli nelitum aphan bangso alam nangkejai, bangso alam nangkethan ke nelitum chedondunlo. Lasi la non kevangjilang setame rally sitame nelitum arum chetodunpo, lapen ke Horbong Arnam kipu sitame nelitum chetodunpo. Lapen ke ako la ta dolang alangli keklempon nelitum ketheklong ateng pulote hala Karbi Lammet Amei aphan sitame Lumding Road along asai hem kimpi si non Karbi Lammet Amei atum sitame hadak dak ingthirjir ingthir-et pen AC room pen dolong, lata alangliphan chorolo. Ako dothulang alangli la ilitum aphan non kevangji sitame Taralangso along sitame rally paman pen isi record pado nang pu. Lakh isi armu ke Horbong Arnam kipu pu pa laso ta padopon vek nangji pu alangli nangpinkhat, lata itum chorolo. Lasi alangli inut Karbi Anglong a-CEM, la non ketheklong an abang ke keklem abang mesen pusi nelitum mathalo. Lasi la aron barim aphan abang, la an alangli ning cherot kut pen nelitum aphan nangkangthur thek, nelitum aphan nangkayapon thek, nelitum aphan anose bangso dhorom sitame pachang thule thot, pathir thule thot nang pu. Alangli la nelitum aphan nangyapon masi nelitum ke ning mane do thekthe sang thekthe asonsi manlo. Lasi alangli laso nangyapon akorsi nelitum ke anose nelitum Manja aru sitame, Manja pen sitame la chingri club pen ipatir pitonlo, la rong phli amonit sitame ako dolang nelitum bangso alam kepaleji aphan ke nelitum ke chesik asonsi non ta chesik ponpo. Lasi pu-ansi neli la CEM aphan sitame chorolo. Lapen ke nelitum dak Karbi Chingri Club aphan sitame alangli sir aphansi nelitum puthot choningri dun thuji la. Tarik 9 December nelitum, nanglitum aphan, media atum aphan nangke chokha ke lake. Kedamtang tarik 4 December arni ilitum choarkli chophejo do-an ilitum aphan labangso nangpangrumpon ilitum Karbi Anglong CEM akehai ilitum aphan nangpangrum labangso choarkli chophejo arat do-an atum aphan ansose aning keparong, ansose aning kepathe ilitum aphan labangso nangpangrum thek apot nelitum ba ilitum la Manja Karbi Chingri Club ahin pen sitame nelitum alangliphan suri suri labangso kepangrum thek apot alangliphan lakha un-e pin pen kachoro pon nangkok ke lalo. Lasi mo neliphrang jong korte atum kaningje pon alam ta ahok saidelo. Kedamtang an CEM kedambom vangbom lasonsi dolo. Anta la non ason thakthak ilitum choarkli chophejo arat aphan kepangrum pon thek abang ke thek pon longle pinlang. Lasi alangli lason kepangrum thek apot ilitum choro re ta un-e. Anpen alangli keklem kedam ajat sitame alangli keklem kedam along ke ilitum ta ning arongdun kethek pon long an abang ke, athe alangli kaningje ta ningjedetji, keklem ta klem hai. Lasi non ta alangli pherere pin pensi laso program ilitum alangli nangkethikpi lason dolo. Lasi choro re ta un-e, lahai avarsai jongsi dolo pulo tangte, nangpi pulo tangte council ahin pen varsai dolo pulo tangte ilitum choarkli chophejo atum sitame sungselo. Lasi ning arongpiklo alangliphan, lasi mo alangli sitame ahoklo, non CEM doverpo puta ilitum puthu un-e lata, lasi mo akaprek asorkar ba akaprek a-CEM le dak nangchari pusitame non alangli CEM sir Tuliram Ronghang ason mo akaprek abang phule nangchari sitame lason thakthaksi bor-i pon nangji, ba bor-i ponvek nangpo pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. Lasi neli lamthe ke la-an ningje pensi ington ikoklo.